Kaidi hingke tongte kaisa kothoma salainai rajani rajdorobaro puja khlainani bagui kaisa pondit no ringhoka tai pondit phaikya tai puja paat joigorok kaham keno khlaibaikya khlaipaimani pore bono puruskar rok rohobaikya toksina rok rohobaikya tai rohobaimani pore hingkeno raja pondit no saka ponditji nono ang kok kisa sungnamu sunggu nangano utori damano tai ponditji saka dos sarita mohoras tai raja sungka mutanyo bahike nugnai number 1 प्रश्न number 2 प्रश्न hongkangke mutanyo busuk jora nuho number 3 प्रश्न hongkangke mutai tamo khaiman tamo khai ninai sungka tai ponditji okokno utorna bagui bo somoy sanka 5-6 दिन pono somoi redi hinai bo rajano saka tai nogo phainai ponditji podre por wansogoi nikya wansogoi naine budi phaijangai cinta kalaijagoi tongkha a jorang kono busla nukha cinta kalaijak babu nung tangni mok tam boptoi hini sungka hake sungpuro hongkangkano panditji buslano saikhana raka je raja proshno khlaimani aba ang tamkho utorinai rimi ekhabo sajaro damano abo kirimung tongmabai bokuno answering mung tongkha hingke ulas raisingka tam bopti proshno ba babo tinta proshno hingke number 1 hingke mutanyo bahike nuknai 2 number proshno hingke mutanyo busuk jora nuho tai 3 number प्रश्न hongke mutai tamo khaiman mutai bahai khai nisung tai ya pondini busla saka babu omoni utor ang norwan tai busla no talangai thangai raja belanya tongjaka utornani phaiya hnai tai raja sungainyai sasiri tawle ponditji tinta प्रश्न ni utor de ni sungpurung hangkano ponditji saka moharas omoni utor to ang reglak ani osrai busan orwan ni saka tai sade hingke nungpono sade nei buslano sungka hangkano busla saka moharas ini rajdorobaro phaimani nangano asuk de tinungdi aba hero sudah hinja wasa banja प्रश्न sungbo ni abrokono raja lasijang mahinginai bo bini dasi rono dutu dini saka tai bono dut glass thacha ri phaikan kano a dutu hi sorani bo karinani naima haike kari to tai raja nahari tongka srapsa nahar toman bisingo sungka nanga dutu tamoro to khunne abroke osrai saka ango duto gi rutugui tongo ni saka tai raja mononya sraino saka gi abake maya gino manani hingangke pula dutno doi no sanamoi makhon khaiman pore se gi mo nongkor ni saka abroke asrai bo saka moharas oma haino mutainyo nuknani ba manani hingangke nung bono poito sana nangnai gothar bokha baike nung bono surina nangnai tai nung homni no puja rnani nangnai tai nung bono subana nangnai tai doromo kaham ke khanye nangnai hingase nung mutani bokhao tongi mani khangase mutainyo na hamjaka hangase aporse nung mutai bai malai manai hinai saka belanya raja kucing jaka hingke 2 number प्रश्न sungpiruko abo
Hingke 2 number sapi sidi hinai mutai no busuk jora tui nuk hinai singka tai asrai saka mombati kongsa phanangai mombati busuk jora pohoreng hinai mohora song singkangke mombati ingka saidigi no pohoreng bu aba haike no o mutai bo bebak sengsar kuplung kerengnya bobo tong nai asra sakano raja hanya hai rasa jagai bekhanang jagai menaikha tai 3 number portion hongke matai tamo khaiman nai singka abruke o pandit chrai bosaka maharaj nungano guru ni hijabu jaseng na chichoni hijabu jaseng nai singkang kano maharaj saka ang nono guru hisabunya sungguh nih Hingke nungle singhasono angle yang tola sasukjak abo bahike angla sinai maharaj ni saprung kono thani nung singhasono asuk dini singhasono bona asurka tai raja hingke tola asuk phaiti afruke tabola sachidi ni raja sakang hangke afruke osrai saka maharaj nung taphono busimia khuda ang tabo singhasono asukjak ang tabo raja hai raja ngui tonga nung kha tola asukjak nung poroja hai poroja ngui tongo nung tabo tai mutai rogo mohaino srapchani bisingo no bigra khairi mano tai bigra no raja khairi mano tai raja no bigra khairi mano ni saka raja belai hamjaga bono belen tongtok jaka tai bono puruskar khushi khlainai rei rok tai asuk sawonyo norok jotono kaham tongbaidi ani kothoma tebo katal phai tongo norok naidi nugdi sidi siake bahake jidi bui mana asuk sawonyo